Ngagai semua bala kitai ke ulih datai baka ke lemai tu. Jadi tu kira kelas kepenudi lah ngagai kitai kelas ngajat renggat 13. Okay, taja tu kelas kepenudi iya ukai reti iya kitai badu ngajat agi. Okay, ngarap ke kita aku nemu kita enda semua kita ulih 100% ulih hafal semua step. Semua bungai ke udah dipelajar kitai sepengelama dua bulan tu laban aku ngasai agi ribu suba pun mula belajar ngajar pun setaun aku belajar enggau sida DCF suba. Nya pen bedau kira pandai endar nya suba. Udah setaun belajar kira entara kami ke bisi 20 iku maya nya suba kira aku siku lah yang aja terpilih sida ari DCF masuk kira kira ku maya nya kira masuk permanent dancer sida iya maya nya. Tapi pengudah dansa agi part time lah ukai full time duduk ba Tun Jugah maya nya. Jadi mungkin nya siti ari rezeki aku lah dia aku bisi dua tiga taun enggau sida iya ngaga persembahan nang persembahan ukai persembahan mit mit lah nang persembahan peringkat negeri enti ari gawai besai nang begama uhh ngajar depan sida sida TYT sida ketua menteri agi maya nya suba. Jadi dia uhh melatih aku empu lah uhh melatih aku empu uhh ngelandik ke diri empu ba pengawa ngajat ke tu. Jadi apa agi kita tu baru ke dua bulan. Okay dua bulan tu bagi aku aku cuma meri ilmu ngagai kita cara kaki, cara jari, cara kita muka bungai kita ya. Ari nya kita uhh maka maka kitai ke berapi nya tadi uhh sida bawang, sida sayur, sida dagin aku udah beri ngagai kita. Pemandai kita empu manduk ke diri empu keni chara kita. Okay nya. Sigi agi anang udah abis kita belajar tu kita lalu lalu jenuh. Malu ka mantai kediri lembau ka belatih kediri ba rumah. Baka aku taja aku tu derumah laban ke bala bini anak aku enda enda ibuh agi dah nemu chara aku bekeni ba depan cermin tengitau kediri meh dia. Nadai nadai lalek sida iya. Sida sigi dah nemu aku tu baru kai baru kai sehari dua ngereja pengawa aku tu. Tu dah lebih 20 taun dah pengawa tu ba aku. Nya pun ngasai kediri pun bedau nyengala nyengala terror ku orang lah. Okay agi semampai ngiga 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 penemu ku orang ngiga pengalaman agi ka nambah ke diri empu. Jadi pengawa ngajar tu ukai semina setakat tu aja. Nya pesan aku lah ngagai kitai ke baru ngagai sida ke udah suba pan aku madah menya tu. Okay ukai naka tu aja. Jadi utai tu pengawa tu semampai. Beterusan tu Melayu deh dari semasa ke semasa ngagai kita amat minat. Ok latih derimpu kening lemai ke tubuh derimpu kaki jari tubuh pala kita empu bekeni chara kita. Ok chara bungai dah ku beri basic dah ku beri step kita dah ku beri ngagai kita aaa ari nya kita empu lah pandai pandai enti bisi orang ngasuh anang malu anang takut anggap kita aja nemu. Bagi aku pun ke nya. Lebih agi nganti ba ba menua kita empu dini dini alai kita diau dini kita gawa kini. Laban aku berani mungkin aku berani kata bedah munyi nya mungkin tempat kita kena kita dini ninga kita diau nya mungkin 100 iku dia aku rasa enda datai lima iku nemu uhh ataupun mungkin kurang agi ari nya. Kita beranggapan baka nya. Kita enda ngumbai anak takut kita salah langkah. Salah step kita nadai orang nemu. Kita meda orang kita diatu udah belajar suri ngagai bala ke begendang enggau betabuh au lebih fokus ngagai bala ke ngajat tu lah. Baka sida Julius sida nya sigi dah biasa aku sida Roland sigi enggau aku ngajat enggau aku sebedau tu sida nemu lah. Okay mungkin betabuh lagi bala cikgu betabuh kan uhh bisi brief kita mimit lah. Okay pasal kelas ke sepemanjai kelas kita ngelama tu. Jadi aku becerita mimit pasal bala ke kelas ngajar enggau aku lah. Okay. Jadi anggap aja dini-dini kita endur uhh disuruh orang yang penting anang malu. Nya aja. Aku aku bagi aku yang ke ngasuh kita uhh enda ulih. Ngemansangka diri empu ba pengawa siti ari main asal kita iya nya ngajat tu iya nya malu. Okay enda ulih buai ka perasaan malu. Okay munyi ku cherita aku tadi aku dalam aku setaun aku ke belajar suba bedau abis nya dikangau ka sida ari KPS. Sanu uhh dek ngambi maya nya agi Tun Mahathir nyadi Perdana Menteri deh. Tun Mahathir. Dek nyambut Tun Mahathir ngagai airport. Aku mula-mula besar asai. Betul Mahathir, sapa anak ngelala anak. Okay, kita ukai cara-cara mensia ke datai ke menua Sarawak kitu. Au, maya nya ngepan sigi enda chukup. Semua ngijau orang magang. Sirat aku nadai, baju gagong aku nadai, tapu pun aku nadai. Tapi laban ke bala nya enti ngelala Cikgu Ngo, laban bini iya kereja ba KPS, bini iya meh aku maya nya. Ha, jadi Cikgu Ngo laban iya ke sigi Entua iya ke sigi pengulu deh ba Tebuan Dayak dia kira ke sigi bisi utai lah. Okey perengka ngepan kitai nadai masalah. Kena aja. Bai ke rumah ke tu sira tu baju gagung tu kerapu tu duku terabai kena aja meh nya. Okey bila utai nya dah disedia kitai iya jadi kitai part ngepan dah settle. Kitai nya sida dah nulung nya. Ok cuma rimpu aja preparation rimpu aja maya nyambut Dato Mahathir. Ok maya hari datai kin bekapit merah ah ari landasan terminal agi landasan ah. Dah nak bekeki ayam maya nya nemu pengangat airport tengah hari ah. Enda beselipar. Sai kangus tepa kaki ah. Tak pernah ngindik kapit merah nya dulu meh nganti ka nurun ari bilun nya. Tapi berengkah ari nya, nurun Tun Mahathir enggau bala mih nya tai memut agi Ketua Menteri neh. Sida Jabu agi bisi lah meh nya ngiring iya. Ngajak nuku dia mula-mula uhh Melayu dulu, enggau sida Gendang dulu, sida Gompang, udah nya baru Iban, udah nya Cina enggau Tering Singa sida iya meh nya tiga kaum utama nyebut dia meh nya. Ke datai ba ngajat uhh Tun Mahathir lalu bediri ke nya depan aku nya depan ngajat dia. Uhh tak nya am tadi munyi ke kitai enti apa ke deh belajar kitai nya nya digasak aku dia. Layu nya meh nya laban ke agi agi nervous ah enggai bula sampai duku salah ketup aku ah sepatut dia ulu duku sepiak kanan lah ba jari kanan kitai tu bila dia ketup ulu duku agi sepiak kanan tu ah. Tapi laban kaki jari ke musin ke nya ulu duku ulu sepiak kiba. Cun cun nya da gambar sida iya sida ari uhh Sarawak Tribune nya neh Utusan Sarawak. Masuk la newspaper menda duku da gigit da ke ulu duku tau sepiak kiba. Deh complain cikgu ku maya nya cikgu Ubang ti ke nemu ex uhh niang Ubang Kedawang neh apai DJAB ke diatu nya uhh nya. Cikgu aku suba dibantu oleh Tom agi diatu eh ba DCF dia ngajar dia. Nya iya lalu complain aku. Nama dukut ketup nya tau sepiak kiba lalu dukuk kin aku. Iya meda gambar aku ari newspaper. Jadi ari nya sigi kitai nadai handphone semua lah ngerap ka keretan ari newspaper nya sampai diatu aku agi nyimpan nya taun 1997. Newspaper nya tu Sarawak Tribune, Borneo Post, Utusan Sarawak nama surat kabar agi meh nya habis. Abih ku ngumpul. Kira siti peransang ngagai Drimpu lah. Maya nya meda Drimpu keluar newspaper. Kira ke maya nya enti meda mua Drimpu ke newspaper rasa bangga lah tadi. Aaa keluar newspaper dah lah bediri sepiak aku Tun Mahathir agi nya sida Taib Mahmud agi sepiak nya. Jadi nya pengalaman pertama aku. Okay udah nya aku masuk enggau sida DCF nyadi penari tetap sida iya. Lalu biasa lah ari zaman Tun Zaidi suba agi nyadi TYT sampai ke diatu lah. Udah nya samai pun nyambut meh nya Agong agi Sultan Perlis meh nya Syed Sirajuddin agi nyadi Agong pun kala datai kitu meh gawai ba Dewan Suarah dia. Aku pun kala enggau nyambut iya. So kala newspaper maya aku chun betabi jari enggau iya. Sampai diatu gambar nya agi ku simpan. Gambar ku enggau Agong maya nya. Sampai enggau uhh bini Sultan Selangor ku udah nadai suba, Siti Aisyah. Kala begambar enggau iya ga aku maya nya. So pengalaman nya tadi nya ngasuh uhh laban ke minat deh orang meda sigi minat kitai. Nya ku peransang kitai semua. Aku pun ari kosong suba sebenar iya. Sigi enda nemu ngajak mega kita semua tu. Serta ari belajar ari minat orang meda kitai. Chunto baka diatu aku meda Eric siku ari chunto lah bala kitai ke chukup minat iya chukup tinggi ba pengawa baka tu. Iya enda ngira maya kelas asal bisi kelas aja walaupun iya udah habis belajar suba peringkat berapa suba Eric? Enam tujuh? Asal enam lah enam tujuh asai ku renggat Eric suba. Ari nya iya lalu enda enda hilangka diri iya. Aa semampai bila ku begiga orang ke bisi persembahan dua tiga iku orang iya ulih enggau. Aa bila kelas engka tu iya datai enggau. Jadi nya siti iya ka chara kitai ka aa meransang kitai empu lah. Aa meransang kitai empu aa baka ni kitai ka lebih jauh agi pengawa kitai. Aa taja pun kita ba peringkat siku ari contoh ku meda aa Gabriel lah Mister Gabriel Sungking. Iya ba kelas kitai ku rasa dalam group kitai ke diatu renggat 13 manah mega kitai tu. Ari Gebra ti ngurung nemu sida bukai semua ngelala aku dah dulu lama tu. Maya kelas aku suba memang iya kati ku nyebut neh endang bebal mimit. Okay terus sorry udah nya lah. Tapi nya siti ari pun iya nya. Tapi diatu di meda dikangau ke sida empai lama last dira ba airport. Bisi gambar iya keluar. Nyebut orang ba airport. Udah nya ba dini lah ba airport hari nya nyebut bala askar ba camp hari nya lah. Ha last lah tu tadi bulan siti nya kemari. Jadi nya siti ari iya ka meransang iya empu ngelatih diri empu betul-betul. Jadi iya nadai peduli walaupun dalam kelas enti dikira ari susunan tangga teratas ngagai ke baruh iya baruh sekali lah. Enti ngaga grade ngagai bala sida iya. Tapi iya enda putus asa. Okay. Aja siti nya aku lah peransang ku agi iya. Ba kampung iya selalu mantai kediri YB datai ke menua sida agi dia Sungai Likau kan. Ha selalu iya madah iya ngeso kan gambar iya nyebut YB sida YB sida YB Wahab ha sida YB Nancy datai kia ha selalu ngambi gambar. Iya suruh orang. Nya kebuah kitai ke bisi kitai ke udah belajar tu ku meransang kita mupuk diatu begiga ke ngepan. Ok, begaga ka sirat, begiga ka baju gagung, ketapu semua. Mupuk belubah-lubah lah. Aku pun dah lebih 20 taun pun bedau lengkap. Ok, laban ngepan kitai laki enda mega sida ke indu. Sida indu mungkin ulih giga kitai sulih pasar uhh jual barang ngepan. Laki tusah mimit. Terutamanya ketapu bulu burung, baju gagung, sirat. Tusah. Tusah kitai ka ngiga. Jadi inisiatif perimpu lah. Ke keni aku pun kadang-kadang laban indai aku sigi tak boleh tahan betenun lah. Sekeda sirat aku mih ngaga ke rimpu. Haa ngaga rimpu agi disimpan aku ditu bisi bisi bai aku dia. Haa lagi enti bisi bisi masa aku ka demo mimit lah. Haa cara kitai ngena sirat mungkin bisi iya cheruh haa Mister Karen dah share ngagai kitai cara ngancang sirat tapi nya gambar aja mungkin kitai enda nemu secara praktikal eh. Chara kitai mansang sida. Ok nya mungkin panjai cherita aku sorry. Ok taban tu pun kira kelas aku ke deh kira agi kelas kitai lah sehari tu walaupun kitai bisi disedia ka menu kitai kira kitai berami baka ke lemai tu. Ok udah tu ila mungkin kitai tiga hari bulan 12 ila kitai bisi bisi uhh pengerami kitai empu. Endur kitai nyuaka sijil kitai tamat kelas. Jadi maya nya ila kitai nyangka bisi bisi persembahan juga neh. Persembahan betabuh sida betabuh sida ke begendang enda tinggal sitai ke ngajak laki enggau indu. Jadi arap kita sedia lah. Tapi maya persembahan nya ila aku enda minta semua kitai 20 iku enggau magang persembahan maya nya laban tempat nya enda besai asai ku. Enda besai. Jadi ke mungkin perlu ke lima enam iku aja. Ha, mungkin perlu lima enam iku aja ke bisi lengkap mimit lah. Ke segi ngepan kini. Ha, ya ke narai masa lah nurun praktis, nurun training ila. Main kita ke persembahan. Jadi mungkin kita start bulan 11 ila lah. Kita start praktis. Ha, harap kita ulih beri kerjasama lah. Tempat iya ila kitai berunding dalam group kitai lah, dalam group WhatsApp kitai. Jadi uhh enti ngasai kediri nadai salah sapa ka enggau tau madah awal ngagai aku uhh enti kita bedah lengkap ngepan kita. Okay jadi uhh utai bukai uhh nyangka nadai lah. Kita enti bisi bukai bisi masalah bukai tai ke tanya. Nadai ngaku nadai ngawa tau personal whatsapp ngagai aku ka call ngagai aku nama ti ka tanya nama ti ka temu kita.